Helo, Hannah dwi. Dwi wedi ddod yma heddiw i ddysgu mwy am wasanaethau cymorth a gwybodaeth yn y coleg. Mae rhan fwyaf o'r gwybodaeth a gwasanaethau cymorth ar gael gan gwasanaethau i'r ddysgwyr. Os ydych chi'n gwybod pwy yw staff gwasanaethau ddysgwyr, jyst gofynnwch i'r tutor neu staff yn y derbynfa. Helo, all rhywun ddweud wrthai be yw ALG? Ydw i'n gallu gael o? Yr ALG ydy grant dysgu'r cynulliad a mae'n talu fyny at £1,500 y flwyddyn i helpu gyda chosta addysg bellach i ddysgwyr sy'n 19 oed a hŷn. Swnio'n gret. Ydy pawb yn cael o? Tydi pob myfyriwr ddim yn gymwys, ond mae yna lawer yn. Mae'n dibynnu ar oriach cwrs, incwm y cartra, oedran, cynnydd yn y cwrs, ac os ydych chi'n ddinesydd y Deyrnas Unedig sy'n byw yng Nghymru. Os ydy rhywun yn gymwys, mae'r taliad yn dibynnu hefyd ar rhywun yn arwyddo cytundeb dysgu a'ch presenoldeb yn y coleg. Digon teg os yw'r taliad yn helpu rhywun gyda'r astudiadau. Sut dwi'n gwneud cais? Elli di fynd â phecyn cais efo chdi heddiw. Mae ffurflenni ar gael gan gynghorwyr myfyrwyr ar holl safleoedd y coleg. Ar ôl llenwi'r ffurflen, rhaid i chi yrru'r ffurflen ynghyd ar rhai o'r dogfennau gwreiddiol yn y post. Dwi'n argymell i ti recordio'r amlen yn y swyddfa bost. Os wyt ti'n gymwys, byddi di angen gweld cynghorydd i arwyddo dy gytundeb dysgu cyn bo modd gwneud unrhyw daliadau. Diolch yn fawr. Felly, taliad hyd at £1,500 y flwyddyn i'n helpu i gyda fy ngwaith i'r ALG. Os ydw i'n cwrdd â'r criteria sydd wedi gynnwys yn y pecyn, bydd yn rhaid i mi arwyddo cytundeb dysgu ac mae'n disgwyl i mi gwrdd y rheolau presenoldeb. Pam na wnewch chi fynd i weld cynghorydd a gofyn am ffurflen? Mae hwn yn swnio'n digon syml, gan fy mod i dros 19 oed, dwi'n meddwl mae llenwi ffurflen gais heddiw yma.